Siin uudistestuudio mikrofoni juures Rohke Velak. USA president Donald Trump ja kaitseminister Pete Hegseth kutsusid eile erakorraliselt kokku enam kui 800 riigi kõrgemat ohvitseri ja andsid neile stand-up etenduse Habemega paks sõdur. Kohale kutsutud kõrgemad sõjaväelased naersid ja aplodeerisid sisemiselt iga kaitseministri ja presidendi õnnestunud nalja peale. Sõjaväelasele kohaselt aga ei lasknud oma emotsioone välja paista, teatab Kaitseministeeriumi pressiteenistus. Kõrgete sõjaväelaste töö on pingeline ja stressirohke, mistõttu on vaja kvaliteetset meelelahutust ja seega mängitakse stand-up kava Habemega paks sõdur kindralitele nüüdsest iga 2 kuu tagant, lisab ka president oma sotsiaalmeedia kontol. Ja Eestisse. Erakondade rahastamise infokeskus annab teada, et valijate, ajakirjanduse ja uurimisorganite sagedastel kartustel, nagu telliks erakondade salajased ja avalikud rahastajad ka kogu poliitika ja otsused, ei ole tõepõhja all. Raha maksmine ja vastuteenete osutamine ei ole üksteisega kuidagi seotud, märgitakse infokeskuse värskes uurimuses. Tõenduseks on see, et ka rahvas maksab poliitikutel iga päev oma maksudest palka ja ei ole siiani vastu saanud ühtegi teenet ega muud kasu. Seega võivad inimesed rahulikud olla, raha poliitikuid ei mõjuta ja tegutsema ei pane. Riigikontroll on valmis saanud uuringu, mis puudutab tubaka ja alkoholi ennetamiskampaaniate maksumust ja saavutatud tulemusi. Kuna just tulemused on vaatamata suurele kampaaniale kulutatud raha hulgale need, mis panevad muretsema, siis on välja töötatud ka nüüd uus lähenemine. Seni sai paljudest eri allikatest pärit tubaka ja alkoholi ennetustöö põhilise raha endale kõikvõimalik administreerimine. Nüüdsest aga makstakse igale tubakast või alkoholist loobujale raha otse kätte. Kui inimene pole aasta otsa suitsetanud, makstakse talle 1000 eurot, kui ei ole aasta jooksul alkoholi tarvitanud, siis 1500. Tulevikus on rahastatud ka enese kehakaalu vormis hoidmine ja muud tervislikud harrastused. Nii ongi inimesel, kes ei joo ega suitseta ning kelle kehakaal on normis ja kes tegeleb aktiivselt tervisespordiga, võimalus sellega ka elatist teenida. Ja rubriigist mitmesugust. Eile registreeriti Eesti esimene linnurahu kehtestamise eest võitlev organisatsioon, mille peamiseks ülesandeks ongi rahulikuma looduskeskkonna saavutamine. Varakevadest hilissügiseni ei ole lindudest võimalik kusagil rahu saada, ei maal ega linnas. Talvel kraaksuvad varesed või kisavad kajakad. Esimeste soojade saabudes kõik teised. Kukkumist ja kluugutamist on kõik kohad täis. Ööbik karjub ööd ja päevad läbi, lugematud teised linnud sädistavad, vidistavad, häälitsevad 1000 eri viisil, nii et rahu ei ole inimesel kusagilt leida. Linnurahu peaks aktivistide sõnul kehtima mai algusest septembri lõpuni ehk perioodil, kui inimene kõige rohkem looduses viibib. Kuulsite uudiseid.